Değerli izleyenler, dünya genelinde koronavirüse yakalanan on binlerce insan virüse karşı geliştirilecek ilacı bekliyor. Dünya Sağlık Örgütü koronavirüs şüphesi olan kişilerin ibuprofen yerine parasetamol kullanmasını önerdi. Salgının ortaya çıktığı Çin'den ise yeni bir ilaç önerisi var. Neymiş o öneri, dinleyelim şimdi. Dünya Sağlık Örgütü koronavirüs şüphesi olanları uyardı. İbuprofen içeren ilaçların hastalığın seyrini kötüleştirildiğinden şüpheleniliyor. Bu nedenle ibuprofen yerine parasetamol kullanılması öneriliyor. Dünya Sağlık Örgütü, dünyayı sarsan koronavirüs hakkında yeni bir açıklama yaptı. Cenevre'de konuşan örgüt sözcüsü, doktora gitmeden ilaç alan kişilerin ibuprofen yerine parasetamolü tercih etmelerini önerdi. Halihazırda bu tip ilaç kullanan hastaların doktorlarına danışması gerektiğinin altını çizdi. Sözcü, parasetamol kullanımına ilişkin açıklamada da bulundu. Önerilen doza uyulması gerektiğini, doz aşımının karaciğer için tehlikeli olduğunu söyledi. Bir diğer ilaç açıklaması ise koronavirüsün ortaya çıktığı Çin'den geldi. Çin Ulusal Biyoteknoloji Geliştirme Merkezi Başkanı, Favipiravir isimli antiviral ilacın hafif ve düzenli vakalar için iyileşme süresini 14 günden 4 güne indirdiğini açıkladı. Haber, Çin'in Ankara Büyükelçiliği tarafından da paylaşıldı. Dünyanın gündemine oturan Favipiravir, Japonlar tarafından geliştirilen bir ilaç. 2014'ten bu yana Japonya'da ve bazı ülkelerde satışta. Çinli yetkililere göre ilaç koronavirüs tedavisinde fayda gösteriyor ve herhangi bir ters etkiye yol açmıyor. Yetkililer bu verileri 80 vaka üzerinde yapılan bir klinik deneye dayandırıyor. Buna göre ilaç tedavi süresini düşürürken ateş süresini de ortalama 4 günden 2,5 güne indiriyor. Hastalığın iyileşen kişilerde ne gibi bir hasara yol açtığıysa henüz bilinmiyor. Evet, biraz önceki haberimizde de bahsettik. Yeni ilaç önerileri var. Herkesin gözü kulağı da, aşıda, ilaçta. İstanbul Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Öğretim Üyesi Profesör Doktor Osman Erk. Stüdyo konuğum, hoş geldiniz diyorum hocam. Hoş bulduk. Sağ olun. Aynı zamanda Türk Toraks Derneği üyesi Profesör Doktor Oğuz Kılınç da İzmir'den katılacak yayınımıza. Sayın Kılınç, size de hoş geldiniz diyorum efendim. Çok teşekkürler ediyorum. İyi yayınlar Meltem Hanım. Teşekkürler. Şimdi hep birlikte konuşacağız, detaylandıracağız. Aralarda haberlerimiz de olacak ve o haberlerin üzerine de yine sorularımızı sizlere yönlendireceğiz. Şimdi Çin'de hem ortaya çıkan vaka sayısı hem de ölümlerin azaldığını izliyoruz. Yani Çin'de iyileşenler artık giderek artıyor diyebiliriz. Peki tedavide hangi ilaçlar kullanıldı, hangi aşamalardan bu aşamalara gelindi ve parasetamoller, en önemlisi de bu. Parasetamollerin iyi geldiği doğru mu? İlaçlardan gidelim, remdesivir diye bir ilaçtan da bahsediliyor, remdesivir ya da bundan bahsediliyor. Bir de Çin'de kullanılan Favipiravir, biraz önceki haberimizde de gördük. Bu ilaçlar söz konusu. Başka antiviral ilaçlarının da kullandığı söyleniyor. Tedavide ne kullanılır? Siz neler öneriyorsunuz hocam? Sizinle başlayalım Ankara yanındaki İstanbul stüdyomuzdan hemen. Yani bu hastalığa karşı da pek çok ilaç var, kullanılıyor. Bir arada veya kombinasyonlar şeklinde kullanılıyor. Siz remdesivirden bahsettiniz zaten. Bunun dışında biz sıtma tedavisinde yıllarca kullandığımız kinin, klorokin gibi ilaçlar var. Aynı zamanda şu anda mevsimsel gribe kullandığımız oseltamivir dediğimiz ilaç var. Bir takım HIV enfeksiyonunda kullanılan ilaçlar var. Bütün bu ilaçlar koronavirüs enfeksiyonlarında da kullanılıyor. Aynı zamanda interferon alfa 2B dediğimiz gene önemli bir modülatör ilaç var. O da kullanılıyor. İşte plazma tedavileri gündemde. İşte hastalığı geçirmiş, iyileşmiş olan kişilerden alınan plazmanın hasta olan kişilerde, kritik olan kişilerde etkilerinin olumlu olduğuyla ilgili yayınlar, bilgiler var. Yani şunu söyleyebiliriz. Koronavirüs enfeksiyonunun her şeye rağmen bir takım ilaçları var. Belki yeni ilaçlar da geliştirilecek. İşte aşıyla ilgili çalışmalar var ama aşının geliştirilmesi, aşının insanlarda denenmesi ve aşının seri halde üretilmesi zor ve uzun bir süreç. Bizim yapmamız gereken şey hastalıklı insanlarla temas etmemeye çalışmak. Koymak. İlk yapmamız gereken şey bu. Hastalanmamaya çalışmak. Şimdi zaten şöyle de bir sonuç var aslında. Aşı başarılı bile olsa sizin de söylediğiniz gibi 12 ila 18 ay arası bir deneme süreci var. Kaldı ki aşı koruyucu.
Yani tedavi edici bir özelliği yok aşının. Dolayısıyla enfekte olmuş insanların üzerinde bir etkisi yok. Enfekte olmamış olan insanlar üzerinde başarı sağlayabilecek bir çalışma. Değil mi? Yanılıyorsam Tabii lütfen yani düzeltin. aşıların herkeste %100 bağışıklık sağladığıyla ilgili elimizde bir bilgi yok. Yeterli veri de şu anda örneğin yok. mevsimsel grip için yapılan aşılarda başarı oranı %50, 60, 70 seneye ve kişiye göre değişiyor. Yani aşı için gerçekten uzun bir süreç var. Önemli olan şu anda hastalıklı kişilerle temas etmemek ve hastalığa yakalanmamak. En önemli bence problem bu. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Hemen İzmir'e dönmek istiyorum. Profesör Doktor Oğuz Kılınç. Az önce de konuştuk, telaffuz ettik. Dilimizin döndüğünce kullanılan belirli ilaçlar var. Siz neler düşünüyorsunuz bu ilaçlarla ilgili? Koronavirüsün ilacı artık var diyebilir miyiz? Meltem Hanım, hocamızın da söylediği gibi bu tip hastalıklar yeni ortaya çıktığında bir takım tedaviler elimizde olan diğer hastalıklar için kullandığımız ajanları kullanabiliyoruz. Ancak yapılan tedaviler nedeniyle mi bu hastalar iyileşiyorlar? Yoksa viral hastalıkların kendini sınırlama, vücudun bağışıklığının kendi kendine başa çıkma gibi durumları söz konusu. Bu nedenle mi iyileşiyorlar? Bunu test edebileceğimiz kadar bir süre geçmedi maalesef. Kaldı ki bu hastalığın %98'i, %97'si ağır bir tablo oluşmadan kendi kendine sınırlayıp normal geçirdiğimiz nezle, grip gibi de geçiyor. O nedenle hani bunu söylemek zor ama biz hekimler olarak ağır kliniği olan, yaşamı tehdit eden bir tabloyla karşılaşmış hastalarımızda bunu biz bir şekilde elimizdeki tek çareymiş gibi düşünüp vermek durumunda kalıyoruz. Tabii ki bunlar söylenenler şekilde kullanılıyor ama şöyle de bir algı kamuoyunda oluşmaması gerekiyor. Ben bu virüsü aldıysam mutlaka bu ilaçları kullanmam gerekir gibi bir durum da algı oluşmaması gerekiyor. Aksi takdirde bu ilaçlar hiçbir zaman değil, masum tedaviler değil, yan etkileri de olan tedaviler. Sonra da bu yan etkiler nedeniyle hastalıktan daha çok vücuda zarar verebilecek bir durum ortaya çıkabilir. O nedenle tekrar özetleyecek olursam ağır vakalarda tercih ediliyor. Kliniğe ağırlaşan olgulara biz bunları tercih ediyoruz. Orta hafif olan vakaların kendi kendine iyileşme durumları da söz konusu olarak ifade etmek isterim. Hocam aslında çok iyi bir noktaya temas ettiniz. Dediniz ki çok ağır vakalarda bu ilaçların tercih edilmesi, kullanılması lazım. Çünkü hepsinin bir yan etkisi vardır. Uzun vadede neler getirir, neler götürür bunları da net olarak bilmiyoruz. Çünkü şu anda kamuoyunda o kadar çok ilaç adı dolaşıyor ki farklı isimler de dolaşıyor, farklı ilaçlar da dolaşıyor. Bunlara ağır vakalar dışında gerek yok dediğinizin, demenizin altını bir kez daha çizmek istiyorum. Çünkü sizin de bahsettiğiniz gibi çoğu vaka aslında kendi bağışıklık sistemimizle yenebildiğimiz durumlar da var. Değil mi? Yanılmıyoruz. Bunu da tekrar size teyit edelim. Kesinlikle öyle. Bağışıklığımızı güçlendirecek bir şeye de ihtiyaç yok. Aslında biz bozmazsak bağışıklığımız bu tip hastalıklar için bizi hafif şiddetli atlatmamız için yeterli. Örneğin sigara içiyorsak, alkol kullanıyorsak, kötü besleniyorsak, iyi uyumuyorsak, vücudumuza yük bindirecek başka bir takım süreçler yaşıyorsak, bu tip deprem gibi niteleyebileceğimiz süreçlerde vücudumuzun kolonları zayıfsa binanın yıkılma ihtimali daha yüksek. Ama güçlüysek bunları çok hafif hasarla atlatma imkanımız daha yüksek. Hocamın yine söylediği gibi hastalık oluştuktan sonra tedavi etmeyi biz hekimler tercih etmeyiz. Oluşmasını engellemek lazım. Bu hastalığın da mikrobu vücuda girmediği zaman hastalık oluşturmuyor. Girmesini engelleyecek olan önlemleri el yıkama başta olmak üzere su ve sabunla, hasta olan kişinin maske kullanması, dışarıya çıkmaması ve hasta olan kişiyle 1 metreden daha yakın durmamamız bu hastalığın bize bulaşmasını engelleyen en önemli tedbirler. Bunların altını bir kere daha çizmekte yarar var. Hocam çok teşekkür edelim. Devam edelim şimdi. Başka bir soruya geçmek istiyorum. Şimdi
Sayın Kılınç da bahsetti. Her hastada uygulanmaması gerekir aslında bu ilaçların. Sadece ağır olan hastalarda kullanılması lazım. Daha orta ve hafif şiddetlilerin bu tip vakalarda vücudun kendi direnciyle kendi kendine tedavi etmesinin beklenmesi daha doğrudur dedi. Ama ağır vakalara dönmek istiyorum. Çünkü bu risk grubunda da pek çok kişi var. Özellikle yaş grubu, daha yüksek yaş gruplarında, erkeklerde daha sık görüldüğü için. Şimdi bu yaş gruplarına döndüğümüzde bahsi geçen ilaçlar az önce saydık. Parasetamoller, remdesivir ve Çin'de bulunan favipiravir. Bu tip ilaçlar daha çok hangi yaş gruplarında etkin? Şimdi biz sadece ağırlarda kullanılmalı belki diyoruz ama hangi yaş, belirli bir bununla ilgili bir çalışma var mı? Bununla ilgili bir çalışmayı ben en azından bilmiyorum ama siz de ifade ettiniz. Yani yaşla birlikte risk ve işte komplikasyon olasılığı artıyor. 60-70 yaş arasında ölüm oranı %6 kadar, 70 ile 79 yaş arasında %8 kadar, 80'den sonra ise risk bir anda %14.8-15'e kadar yükseliyor. Yani yaş çok önemli bir faktör. Tabii yaşlanmayla birlikte komorbid bir takım kronik hastalıkların kişiyle birlikte var olabileceğini bilmek lazım. Her türlü kronik hastalık, kalp hastalığı, kalp yetersizliği, kronik obstrüktif akciğer hastalığı, bunun dışında böbrek yetersizliği, bir takım nörolojik hastalıklar, diyabet, obezite, yani bütün bu kronik hastalıklar yaşla birlikte tabii daha sık olarak ortaya çıkıyor ve tabii yaşlarda bağışıklık sistemiyle ilgili ciddi sorunlar var. Bir takım nedenlerle işte örneğin insan yaşlandıkça mide bağırsak sisteminde sindirim ve emilim fonksiyonu bozuluyor ve azalıyor. Bunun karşılığı kişinin yeterli kalori, vitamin ve mineral alamamasıyla sonuçlanıyor. Bunun dışında işte yaşlıların bir takım nedenlerle sağlıklı besinlere ulaşmaları son derece zor. Bir kısmı bakım evlerinde kalıyorlar veya başka yerlerde kalıyorlar. O yüzden yaş ilerledikçe dengeli, sağlıklı bir beslenme, bağışıklık sistemini üst düzeyde tutabilmek için son derece önemli. Hocam ifade etti, yeterli ve işte kaliteli uyku, işte bir takım sigara, alkol, uyuşturucu gibi kötü alışkanlıkların olmaması, fizik egzersiz son derece önemli, stressiz hayat son derece önemli. Bütün bu faktörler bir araya geldiğinde bağışıklık sistemi üst düzeyde olursa bir takım komplikasyonların, kötü sonuçların ortaya çıkması tabii ki geri plana düşecektir. Tabloyu biraz daha hafifletmek mümkün bu şekilde. Tabii ki. Diyorsunuz. Şimdi Sayın Kılınç'a dönmeden önce bir haberimiz var. Hemen onu da bir girelim. Koronavirüsü bazı hastalarda ağır bir zatürreye yol açıyor değerli izleyenler, biliyorsunuz. Bazı durumlarda ise hiçbir belirti göstermiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu gizli hastalarla ilgili bir çalışma yapıldı, bir araştırma yapıldı ve gizli hastaların toplam vakaların %86'sını oluşturduğu ortaya çıktı. İzleyelim şimdi haberimizden. Bilim insanları uyardı. Yeni tip koronavirüs taşıyıcılarının %86'sı gizli hasta. Ünlü bilim dergisi Science, küresel hale gelen koronavirüs salgınına ilişkin dikkat çeken bir araştırmaya imza attı. Bilgisayar modellemesi kullanarak Wuhan'dan dünyaya yayılan salgının izlerini takip etti. Gizli hastaların salgına olan etkisini ortaya koydu. Araştırmaya göre Çin'de seyahat kısıtlamaları uygulanmadan önce her 7 vakadan 6'sı fark edilmeden virüsün yayılmasını tetikledi. Dünya genelinde ise yeni tip koronavirüsü taşıyan insanların %86'sının tespit edilmeden toplumda dolaştığı vurgulandı. Araştırmada imzası bulunan bilim insanları, sonucun sosyal kısıtlamaların önemini gözler önüne serdiğini belirtti. Salgının yayılmasını sağlayan bu kayda girmeyen enfeksiyon vakalarıdır. Bu gizli taşıyıcılar salgının önlenmesi için de ortaya büyük zorluklar koymaya devam edecek değerlendirmesinde bulundu. Evet, hemen İzmir stüdyoya dönerek devam edelim. Bu haberin üzerine konuşacağız. Şimdi Profesör Doktor Oğuz Kılınç İzmir'deydi. Sayın Kılınç, devam edelim şimdi. İlk belirtileri az önce ekranlara getirdik. İlk belirtiler neler? Öksürük mü, ateş mi? Nasıl bir ipucu elde edebilir bizi izleyen izleyicilerimiz? Bu hastalığın ilk başladığı dönemlerde mikrop bulaştıktan sonraki inkübasyon dediğimiz vücuttaki çoğalma süresinden sonra ilk başlayan şikayetler ateş, 38 dereceyi geçen ateş, öksürük, kuru bir öksürük, balgam genellikle
vakaların 5'te 1'inde oluyor, 5'te 4'ünde olmuyor. İlerleyen ağır vakalarda nefes darlığı da eklenebiliyor. Burun akıntısı, boğaz ağrısı olabiliyor. Boğazda batıcı ve rahatsız edici şiddette bir ağrı olabiliyor. Yani aslında bizim nezle dediğimiz tabloya benzer bir tablo ortaya çıkıyor. Bunların da haberde de ifade edildi. %80'den fazlası aslında normal bir süreçmiş gibi yaşanabiliyor. Onun için bu anlamda bakacak olursak diğer korona ailesi dediğimiz bizim insanlarla alışık hale gelmiş, yıllardır bizde hastalık yapan, nezle ağırlıklı hastalık yapan mikropların şikayetlerinden farklı değil. O nedenle hani bu hastalık çok dikkat çekip dünya çapında bir pandemi yapmadan önce de Çin'de ve diğer ülkelerde ve belki de bizde bunu biz toplumsal olarak geçirdik gibi düşünebiliriz. Şu an için Türkiye'de 100'e yakın bir vaka tanımlanmış durumda. Ama bu taramaların hastaneye başvuran hastalar arasında yapıldığını düşünecek olursak ve hastaneye de 5 hastadan bu şikayetleri gösteren 5 kişiden birinin başvurduğunu gösterecek olursak bir şekilde bu hastalık toplumda yaşanıyor, iyileşmiş olgularında olabileceği akla yakın olarak değerlendirebiliriz. Bu vesileyle bir konuda daha ben vurgu yapmak isterim. Lütfen. Hastanelerimiz buna hazırlanıyor. Lokal olarak Sağlık Otoritesi'nin de yaptığı planlar çerçevesinde hem devlet hem üniversite hastanelerimiz. Ama her boğazı ağrıyan, burnu akan insan hastanelere hücum ettiği zaman bizim sağlık kapasitemiz ne kadar yeterli olursa olsun hastaları doğru yönetebilmek ve seçebilmemiz zor olacaktır. Gerçekten hasta olup ihtiyacı olan kişiler dışarıda kalabilecektir. O nedenle Sağlık Bakanlığı'nın çok doğru bir uygulaması var. Bu şikayetleri olan kişiler ALA 184'ü arayarak hastaneye gidip gitmemeleri gerektiği konusunda bilgi alıp oradaki arkadaşlarımızın yönlendirmeleriyle gerçekten ihtiyaçları varsa hastaneye başvurmaları önemli. Bizim bu yaygınlığı tespit edebilmemiz için de hastanelerimizde lokal olarak yani bizim Ankara'ya gönderip bakacağımız testler değil, bizim kendi hastanelerimizde yapabileceğimiz ve eğer vaka değilse gerçek vakalara yer açabilmek için hastanelerimizi daha optimal kullanabileceğimiz testlere ihtiyacımız var. Bunlar sanıyorum ki bu hafta sonuna kadar birçok merkezde bakılabilir hale gelecek. Bunun daha da yaygınlaştırılması, Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı açıklamada söylediği gibi bu hastalıkla savaşmanın en önemli şeyi düşmanınızın ne kadar yaygın olduğunu, hangi cephelerde size savaş açtığını bilmenizdir. Onun için de test diyoruz. Evet, aslında çok önemli bir noktaydı bu söylediğiniz. Bu sadece Türkiye için geçerli değil hocam. Her boğazı ağrıyan hastaneye koşturmasın dediniz ya. Çünkü belirli bir kapasite var ve bu sadece Türkiye için de geçerli değil. Bu Avrupa'da da bu şekilde yapılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde de zaten az önce de bahsettiğimiz gibi hafif vakalarda, orta vakalarda tedaviye bile gerek olmadan kendi kendine iyileşebilen bir durum. Dolayısıyla kimse panik olup hastanelere koşturmasın mesajı da verdiniz. Teşekkür ediyorum bu mesaj için ayrıca da size. Şimdi stüdyoya dönmek istiyorum. Sayın Erk, bahsettik. Ağır vakalar için sadece hastane kullanılmalı. İlaçlardan bahsettik. Şu an hastanelerde herkes boğazı ağrıyan, ateşi çıkan gitmesin de dedik. Hastanelerde nasıl bir prosedür uygulanıyor? Buna dair bir bilginiz var mı? Yani ilk gittik, test yapılıyor ya da ondan sonra serum mu veriliyor? Bu ilaçlara mı başlanıyor ya da hangi ilaçlar nasıl başlanıyor, ne süreyle yapılıyor? Yani burada yapılıyor? ifade edilen ilaçlar hiçbir şekilde ilk basamakta ve hastanelerde hasta ilk başvurduğunda kullanılan ilaçlar değil kesinlikle. Onu bilmek lazım. Tabii kişinin sorgulanması, fizik muayenesi son derece önemli. Ondan sonra eğer koronavirüs enfeksiyonu ile ilgili bir şüphe varsa tabii ki nazofarenks veya orofarenks dediğimiz bölgeden bir örnek alınıp test yapılmak üzere
gönderiliyor da ifade edildi. Zaten Türkiye'de daha önce 3 merkez varken şu anda 16 merkezde bu testler yükseltildi yapılıyor. merkez sayısı da. Yani testlerin yapılması son derece önemli. Şu ana kadar Türkiye'de 10.000 kadar test yapılabildi. Bu son derece düşük. Güney Kore örneğiyle kıyasladığımızda orada günde 10 ila 20.000 örnek yapılıyor ve Güney Kore şu ana kadar 250-300 bin örnek yaptı. Yani nüfusunun neredeyse %20 kadarını bu açıdan test etmiş oldu. Bu son Şimdi derece hocam bu önemli. aslında rakamları da daha anlamlı hale getiriyor. Kesinlikle. Test sayısının çok olması. Çünkü Kesinlikle. örneklem grup ne kadar küçükse Kesinlikle. biz daha küçük bir parçaya bakarak Kesinlikle. genelleme yapmaya çalışmak zorunda kalıyoruz. Halbuki Güney Kore'de siz günde yaklaşık 10-12 bin arası dediniz değil mi? Bu 10 ila büyük bir 20 bin, tabii, aslında tabii. veri demek. Ve Büyük orada bir veri tabanı. şikayeti olsun olmasın neredeyse herkes, isteyenler de dahil olmak üzere bu teste tabi tutuluyorlar. Gerçekten daha önce ifade edildi, insanların büyük bir kısmı, hastaların büyük bir kısmı asemptomatik. Ama asemptomatik olmalarına rağmen Yaymayacakları anlamına gelmiyor bu. Olmamasına rağmen tabii bir bulaş kaynağı olabilirler rahatlıkla. O yüzden test pozitif olan kişilerin mutlaka saptanması ve bir şekilde izole edilmeleri diğer insanların sağlığı açısından da son derece önemli. Şimdi yine Güney Kore örneğine dönecek olursak orada aslında şunu belki de konuşmak lazım. Başarı sağlamış ve üstesinden gelmiş ülkeler hangi modelleri, hangi yöntemleri izleyerek bu başarıyı sağladılar. Güney Kore'de dediniz çok sayıda test yapıldı. Çok Tabii. sayıda insana. Güney Kore Hissedene, yalnız şunu hissetmeyene. yaptı bakın. Yani Güney Kore Çin'de bu salgın başladıktan hemen sonra kendini izole etti ülke olarak. Hemen kapandılar. Sınırlarını kapattı, işte gümrüklerini, işte hava ulaşımını vesaire bir kere kendini tamamen izole etti. Çünkü Güney Kore'nin geçmişinde de başka salgın hastalıklar olduğu için onların tabii acil bir eylem planları da vardı. Tabii her ülkenin aslında acil bir eylem planı var ama önemli olan bunu ne kadar efektif olarak uygulayabileceğiniz. Ve ne kadar hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde. Onlar gerçekten çok hızlı davrandılar. Proaktif davrandılar, sınırları kapattılar, kendilerini izole ettiler ve test konusunda da inanılmaz işler yaptınız. Bu iki unsur bir arada olduğu zaman da başarı kendiliğinden gelmiş oldu. Güney Kore'de biliyoruz ki şu anda ölüm oranı binde 7'lerde, yani ortalama ölüm oranlarının çok altında bir ölüm oranı. %0.7 diyelim. Tabii ki çok şimdi az daha bir önce ölüm ifade oranı edilen var. rakamlar hep %2'ler, 3'ler seviyesindeydi ama şimdi burada Güney rakam daha Kore- mantıklı çünkü veri tabanı daha fazla. Kesinlikle. Yani örneklem grup daha büyük. kesinlikle. Yani ölüm oranı aslında test kitlerine tabi tutuldukça insanların aslında daha bile düşük olduğunu söyleyebiliriz. Değil mi hocam? Başarısız bir örnek de İtalya örneği. Onlar pek fazla bu salgına aldırış etmediler. Nasıl olsa bize kadar gelmez dediler. İşte ticari kaygılarla sınırları kapatmadılar. Çin'den İtalya'ya uçuşlar devam etti. İtalya'da ayrıca işte işçi olarak çalışan Çinliler var. Onlar işte yılbaşında ülkelerine gittiler, geldiler. İşte ondan sonra da biraz geç kalmak, işte daha sonra da toplu olarak yaşanılan yerlerle ilgili bir takım kısıtlamaları yapmakta gecikmek, bu son derece olumsuz duruma yol açtı. İtalya'nın tabii bu yetersiz önlemleri hem kendi halkı açısından hem de komşu ülkeler açısından, hem kıta Avrupa açısından hem de Türkiye açısından da çok olumsuz sonuçlara yol açtı. Yani Güney Kore ve İtalya gerçekten çok ayrı bir başarı örneği, bir tanesi de başarısızlık örneği olarak karşımızda duruyor. Hocam bir haberimiz daha var. Şimdi Tabii onu ki. da paylaşalım. Ruh Sağlığı Derneği değerli izleyenler yeni tip koronavirüsle ilgili salgın hastalık fobisini araştırdı. Bireylerin %73'ünün elini daha sık yıkama isteği duyduğu, %72'sinin ise öksüren ve hapşıranlardan irkilir hale geldiği ortaya çıktı. Araştırmadan çıkan bir diğer sonuçta haberlerin daha sıkı takip edildiği oldu. Vatandaşı koronavirüs korkusu sardı. 4 kişiden 3'ü öksüren ve hapşırandan irkilir hale geldi. Ruh Sağlığı Derneği koronavirüsle ilgili salgın hastalık fobisini araştırdı. Farklı yaş gruplarından 1500 kişinin katıldığı korku salgını araştırmasının ara sonuçları açıklandı. Araştırmaya göre katılımcıların %73'ünün elini sık sık yıkama isteği arttı. Haliniz nasıl bu dönemde?
Yani iyi değil tabii ki, herkeste bir panik var. Olmamaya çalıştım ama mecburen işe geliyorum. Gün içinde nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Ya sürekli el yıkama, tik oldum, anladınız mı? Bir tik durumu oldu, her şeye elinizi dokunamıyorsunuz. Vatandaşların %72'sinin öksüren ve hapşıranlardan irkilme durumu arttı. Salgın olasılığı bireylerin %59'unun hastalıklardan korkma düzeyini artırdı. Ateşim çıkıyor mu diye bakıyorum devamlı, öksürdükçe böyle ya acaba hani var mı öyle bir şey diye tabii korkuyoruz. Ama inşallah atlatacağız, geçecek. Araştırmaya göre vatandaşların %48'i kalabalık, %46'sı ise kapalı ortamlarda bulunmak istemiyor. Her yerden bir şey bulaşacak korkusu var. Araştırma, koronavirüs korkusu nedeniyle bireylerin %50'sinin toplu taşımayı tercih etme oranının azaldığını da ortaya çıkardı. Katılımcıların %44'ü sağlıklı beslenmeye daha çok dikkat ettiğini, %42'si yiyecekleri daha çok yıkadığını söyledi. %39'unun ise dışarıdan yeme içme ile ilgili çekinceleri arttı. Katılımcıların %60'ı insanların salgın hastalıklarla ilgili kişisel tedbir almadıkları kanaatinde. %63'ünün maske ve dezenfektan temin etme isteği arttı. Katılımcıların %57'sinin gelecekle ilgili endişesi arttı. %25'inin ise yaşama sevinci azaldı. Haberleri takip etme merakının artış oranı da %72 oldu. Evet, koronafobi diyebiliriz aslında. Hepimizde dezenfektanlara karşı ilgi arttı. Haberleri daha çok izliyoruz. Ancak detaylarını bilmek aslında içimizi biraz daha rahatlatır. Bu konuda hemen Profesör Doktor Oğuz Kılınç'a döneceğim. Yine İzmir'e döneceğim. Hocam biraz önceki haberimizden de izledik, gördük. İnsanlar aşırı bir tedirginlik duyuyor. Öksüren, hapşıran insanlara artık kuşkuyla bakıyoruz. Tabii ki öyle de bakmamız lazım ama bu fobi haline dönüşmemeli. Bu sebeple de nasıl bulaşıyor? Hapşırandan, öksürenden korkmak doğru bir tepki mi ya da başka nelere dikkat etmemiz lazım? Bunları dinleyelim sizden hocam. Buna geçmeden önce gerçekten arada ince bir çizgi var. Farkındalıkla panik arasında. Farkındalık salgını kontrol etmemiz için olması gereken ve bizim en çok ihtiyacımız olan şey. Ama panik haline dönüştüğünde ise işi kaosa sürükleyip alınan bütün tedbirleri etkisiz hale getirebilecek bir süreç. Onun için vatandaşlarımızın mutlaka doğru haber kaynaklarına, doğru haber kanallarına, bilim insanlarını daha çok bilgi almak için kullanan ana haber bültenlerine çıkarması çok önemli. Bunun dışında bilimselliği kanıtlanmamış kişilerin kendi görüşlerini ifade ettikleri bilgiler toplumda dezenformasyona ve yanlış bilgilenmeye yol açıp bu farkındalığın panik haline dönüşmesine neden olabiliyor. Buna sosyal medyada dahil. Evet. Onun için vatandaşlarımız bunların doğru kaynaklardan bilgiye ulaşması konusunda dikkat etmeleri gerekiyor. Tabii ki biz şikayetleri olan üst solunum yolu enfeksiyonu dediğimiz öksüren, hapşıran insanların hapşırma, öksürme etiğine dikkat etmesi için uyarılarımızı tekrar söylememiz gerekiyor. Toplumumuz için bu enfeksiyon aslında bir fırsat, farkındalığın artması ve sağlık okuryazarlığı açısından çok önemli bir fırsat. Kişiler öksürürken kol içlerine öksürmeleri ya da maske takmaları, en iyisi usulüne uygun şekilde maske takmaları ve semptomları geçinceye kadar evden çıkmamaları çok önemli bir durum. Bunu yaptığımızda biz bu enfeksiyonların, bu veya diğerleri, bunlar ilk değil, son da olmayacak, benzer süreçleri yaşayacağız toplum olarak, dünya olarak. O nedenle buna dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki bu psikolojik bir yüktür. Psikiyatri Derneği'nin söylediği gibi hem toplum açısından hem sağlık çalışanları açısından psikolojik bir yüktür. Bu anlamda hepimiz bu yükümüzü artıracak, stresimizi ortaya daha da fazlalaştıracak yalan haberlerden, yanlış bilgilendirmelerden, kişisel görüşlerden uzak durmamız gerekiyor. Burada bilim, akıl ve sağduyu, erdemli davranış bizim yol göstericimiz olması lazım. Çok teşekkür ediyoruz hocam söyledikleriniz için. Bir kez daha
Biz de sosyal medyadan ya da kaynağı belirsiz yerlerden öğrendiğiniz, okuduğunuz, gördüğünüz her şeye inanmayın. Sadece bilim insanlarının söyledikleri ve ağızlarından çıkan ya da çalışmaları üzerinden gitmek her konuda, aslında sadece bu konuda değil her konuda en önemli yapılması gereken şey. Hocam size dönelim, bir de son sözlerinizi alayım. Az önce Sayın Kılınç da bahsetti. Bu aslında farkındalıkla panik arasında çok önemli bir çizgi var dedi. Gerçekten de şimdi biz o çizgideyiz. O çizginin ne tarafına gideceğimizi düşünüyoruz şu günlerde. Siz neler söylemek istersiniz? Nasıl bu her öksüren, hapşıran ya da aşırı derecede eli dezenfekte edip ellerinde yaralar oluşan pek çok insan var. Ben mesela en son eczaneye gittiğimde ne satılıyor en son diye sorduğumda nemlendiriciler herhalde. Evet, tabii ki, yani tabii en ki. çok onlar satıyor ki şu an baktım, ben de fark ettim. Bende bile kuruluk ve kızarıklıklar başlamış durumda. Sizden de bu panikle ilgili, fobiyle ilgili, fobiye dönüşmemesi için gerektirecek herhangi bir şey yok ama önlemleri almaya devam etmemiz lazım. Geç kalmamamız lazım. Örneğin geçen hafta işte okullar kapatıldı ama biz bunu tatil gibi algıladık. İtalya'nın da en büyük hatası buydu. İtalya'nın da kesinlikle en büyük hatalarından bir tanesi bu. Çocuklar okula gitmediler ama kafelere gittiler, restoranlara gittiler, sergilere, parklara işte gittiler, sinemalara işte vesaire gittiler. Yani şu anda yapmamız gereken en önemli şey mümkün olduğunca evde kalmak. Mutlaka evde kalmak evde olmak, zorundayız. ailenin içine dönmek. Evet, yani fazla insanla temasta hijyen bulunmamak. koşullara uymamız lazım. İşte o güvenli mesafe kuralını her koşulda uygulamamız lazım. Gerekirse maske takmamız lazım. Yani yapılabilecek olan aslında basit bir takım önlemler var. Koruyucu önlemler var. Onları mutlaka şartsız, gereksiz yerine getirmemiz lazım. Ve hayatta tabii bir şekilde devam edecek bu şekilde. Türkiye'nin önünde şu anda, belki de dünyanın önünde kritik bir ay var. Bu bir ay içerisinde mutlaka söylenilen bu kurallara, söylenilen bu işte unsurlara mutlaka riayet etmemiz lazım. Ama bazı kesimlerde, işte bazı insanlarda, bazı toplumlar son derece lakayt tavır ve davranışlar var. Biz Türk'üz, bize bir şey olmaz. İşte bizde Türk geni var. Biz şöyleyiz, bize bir şey olmaz gibi işte bir Hocam takım bu kadar yayın yapıyoruz, var. artık böyle düşünen herhalde kalmamıştır diye ümit ediyoruz biz de. Yani çünkü tüm bilim insanları aynı şeyi söylüyor. Son önlemler sadece insanın kendisi için değil, sevdikleri için de, işte komşuları için de ve tüm insanlık için gerekli olan önlemler. Yani biz sadece kendimiz için bir şey yapmayacağız. Diğer insanlar için de çok önemli şeyler yapmış olacağız. Peki, çok teşekkür ediyorum size değerli izleyenler. İstanbul Tıp Fakültesi İç Hastalıklar Öğretim Üyesi Profesör Doktor Osman Erk stüdyo konuğumdu. Çok teşekkür ediyoruz size. Ben teşekkür ederim. Ve İzmir'den yine yayınımıza katıldı. Çok teşekkür ediyoruz. Türk Toraks Derneği üyesi Profesör Doktor Oğuz Kılınç değerli görüşlerini bizlerle paylaştı. Şimdi kısa bir araya gideceğiz, ardından devam etmek üzere.